Cordial saludo, docentes de introducción a la clínica. Mi nombre es Jonier López Guasá, del grupo 201 virtual, número de la lista. El día de hoy realizaremos el examen de auscultación del sistema cardiovascular. Señor Ricardo, ¿me permite? Muy buenos días. Muy bien. Mi nombre es Jonier López Guasá, estudiante de medicina de segundo año. El día de hoy le realizaré el examen de auscultación del sistema cardiovascular. Para eso necesito que usted me dé su autorización. Correcto, sí. Le recuerdo, señor Ricardo, que este examen es indoloro, no invasivo y no tiene mucha duración. Para eso necesito que usted me responda ciertas preguntas. ¿Cuántos años tiene? 32. ¿Usted o alguien de su familia padece alguna enfermedad que necesite saber? No. Señor Ricardo, antes de llegar a la consulta, ¿usted ingirió bebidas alcohólicas, café o alguna sustancia psicoactiva? No. Señor Ricardo, necesito que por favor se quite la camisa y se siente en la camilla para realizar este examen. Señor Ricardo, ¿puede girar su cabeza hacia mí? Muchas gracias. Señor Ricardo, con esto terminamos el examen de auscultación. Usted se encuentra muy bien de salud, sus ruidos cardíacos o sus latidos se encuentran normales. Muchas gracias. Gracias. Para realizar el examen de auscultación del sistema cardiovascular, empezamos auscultando los focos del ápice del corazón. Empezamos en orden tricúspide, después mitral y después proseguimos con los focos de la base del corazón, que son pulmonar y aórtico. Después pasamos al quinto foco cardiovascular. Después pasamos a auscultar la base del cuello, la región epigástrica y el área esternoclavicular. En la historia clínica, los datos que tenemos que registrar son que sus ruidos cardíacos se encuentran normales, tiene buen tono e intensidad y su ritmo es normal. No se auscultan soplos y su frecuencia cardíaca es de 80 latidos por minuto. Como este examen se hace con fines didácticos, la frecuencia cardíaca la hice en 15 segundos y por lo habitual se hace en 1 minuto. Muchas gracias.